After marriage, knacking positions, all these styles, they still matter. If you're interested in this video, you watch to the end, you're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips, where I give tips on medicinal plants and living a healthy lifestyle. Today, we wan talk about knacking styles. A lot of people dey ask me, say, "Susan, style, e still matter after you don marry?" Me, my own opinion, yes. My own answer to that question na yes, style still matter. I go explain why style still matter. Because when you don dey for relationship, you and that person don dey, una don dey knack each other. E go come reach one place, that knacking go come dey boring. The only way wey una go come take dey spice am up na to come dey do different different kind of position. You understand wetin I dey talk? Or different different kind of places. Reason because una go wan do something different. Because when una dey do am for inside one place, one place, one place, one place, e go come dey boring. Like I said in some of my videos, my previous videos before, if you want to spice up that part of your house, make sure you spice it all round. Scout for styles wey you go fit do, no be the one wey you no go fit do. You know why? Because I explained before. I say with a little twist in a woman's waist, a little twist for woman cervix go fit change the pressure wey kpekus go put on top gbola. Una see am? So because there is a pressure there, you are going to enjoy it differently. Una get wetin I dey talk so? So when you just dey do am one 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 way, one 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 way, one one, e go be as e get. So make una try different different parts. That na the spicing of the marriage wey we dey talk about. We get different different kinds of position wey I don name before. We get froggy, we get doggy, we get the slitty babu, we get spoonie, we get wall gecko, we get Ghana weaving. Name it, dem many, uncountable. And you fit go even Google am, ask Google make e show you different different style of clothes wey you wan sew. Google go give you different different, and e go explain on how you go take do am wey you no go dey uncomfortable. Because some people dey see some styles of clothes, they no go know how to sew am. Not until those people wey do am put am in write up to tell you say, see, see, see how you are going to be doing it, so that you go dey comfortable with am. Una know the way we dey talk am when it comes to the things of the other room. For Susan Herbal Tips, we dey talk am as e be. Remember, guys, health is wealth. Don't automedicate and don't self-diagnose. I will see you all again on my next one. Bye-bye.